Arroz con leche, rice pudding, by Jorge, Argueta, and Fernando Vilela. Me gusta el arroz de todas las formas. Me gusta el arroz blancos, el arroz morenos, el arroz frito, arroz sancochado y arroz aguado, arroz y frijoles y arroz con pollo. En fin, me encanta el arroz con todo. Para lo que más me gusta, mi fascina en el arroz con leche. I like all kinds of rice. I like white rice, brown rice, fried rice, stewed rice, watery rice, chicken and rice, beans and rice, and I guess I like rice with anything. But what I like best and love the most is rice pudding. Arroz con leche se hace así. Uno necesita una olla. You make rice pudding first like this. You need a pot. Y necesitas con tazas de arroz, 2 tazas de agua, rejatas de canilla, 4 tazas de leche, media tiendas de azúcar, and arroz gratíos de sal. And you need 2 cups of rice, 2 cups of water, and some cinnamon sticks, 4 cups of milk, half cup of sugar, and a pinch of salt. Regala el arroz con agua, quinito, blanquito, arrocito, en el cayendo, comienza a llevar su música y a cantar. Una conocía está cansando arroz, una conocía está llevando lluvia y galleta blancas. Sprinkling the rice into a pot, the little white grains of rice rain music and sing as they fall. The kitchen and the rice is singing. In the kitchen it is raining little white raindrops. Y ahora llena en ella con agua hasta cobrar en arrocito el agua saliendo del chorro. Mi hacer siento que en el conocía hay en que raba. Now fill the pot with water until it covers the rice. The water splashes from the tap, makes me feel like there's a creek flowing through the kitchen. Pon la olla que estufa en comienza a conocer el arroz a fuego lento. Las llamas caliento la olla, son manos de alzar arroz, en la conocía en el arco arroz, abrazando la olla. Put the pot on the stove and start to cook the rice. At a low temperature, the flames heat the pot and the rainbow hands. In the kitchen, there's a rainbow, huge, hugging the pot. En Menonitos, en Argueta, Javier, haciendo burbujatas y musiquita enmascadas. In a few minutes, the water boils and makes little bubbles and mascada music. Logra la aguatita dispersarse, la conocía está llena y magia. En ola llena de espuma, ollas y nobles. En la olla hay el cielo y también el mar. En azucarito, en el convertido en pieces, en barritos blancos, globos,
panzoncito flotan en el agua. So when the water disappears and the magic in the kitchen, there's magic there. Foaming waves and clouds turn the pot into sea and sky. The rice has become fishes and white birds. Chubby little bubbles float on the water. Corrí y la refrigeradora saca la leche en derramarse en la olla. Si volviela esa calzada. En la conocía hay un cansada de agua blanca. Run to the refrigerator and take out the milk. When you pour it into the pot, the milk becomes a waterfall. There's a white waterfall in the kitchen. Segue conusando y fuego lento. Agrega las rejatas de canela. Mueve el arroz despacito, haciendo remolanito con el cucharón de madera y cana flota como blosa en el cielo mar de la olla. Keep cooking over a low fire. Add the cinnamon sticks, slowly stir the rice, swirling little whirlpools with a wooden spoon. The cinnamon sticks float like rafts on the pot's sky sea. No ollas la sala y el azúcar. Tomas el celo y la bailando. Aguilado hasta las salgan estrelladitas. Después te toca añadir más nuevecitas y nueve del azucarado. Este novelo está llevando en la conocía. Están cayendo estrellitas y nueve de tu mano. Don't forget the salt and the sugar. Take the salt cylinder and dance around. Shake it until little stars come out. Next it's time to add more clouds of sugar snow. It's snowing, it's raining, in the kitchen, salt stars and sugar snow are falling from your hands. La leche se la sacando, casi lo completo. Tu mami va a darse. Qué rico huele la cana y de cielo. Huele el arroz, el dulce, huele la casa. The milk has almost disappeared. Your mom will say, the cinnamon smells so good, and the rice smells delicious. The house smells so sweet. Ya está listo la arroz con leche. Sellante con todo tu familia a comer y beber arroz con leche. La arroz, the pudding, rice is ready. Sit down with your whole family and slurp up the rice pudding. El humito saliendo en sus platos horneados sube deliciosamente hacia el cielo. Vil candente de corazones y diademas de colores. The stream rises from the bowls, climb deliciously to the ceiling, in the chains of hearts and colored ribbons. El fin. Arroz con leche, rice pudding, by Jorge, Argueta, Fernanado y Vilela.